بهلكفتا 113 سالڤەگەڕا ji dayîkbûna bavên tewarûhî Mistefa Barzanî sîmbola azadî û berxwedana gelê Kurd. Rêxistina domîz ya Partiya Demokratîk Kurdistan Sûriya ehengek li Hola Kongira ya li kampa domîz li dar xist. Bêbejarbûna çend endamên Komîta Navendî ya Partiya Demokratîk Kurdistan Sûriya û hejmarek ji heval û dosên El Kurdistanî û çend benemalên pakrawanên pêşmergên Rojavayê Kurdistanê û penaberên Rojavayê Kurdistanê yên li kampa domîz û Faydê û devera Sêmîr û Misûrîk û çendîn dam û dezgehên mîrî û îdarî yên li kampa domîz û pîşî xoleyek bêdeng li ser giyanê pakrawanên Kurd û Kurdistanê û serwerê wa bavê Netewa Kurdî Mistefa Barzanî û İdrîsê Herdemsax eheng bi gotina Partiya Demokratîk Kurdistan Sûriya dest pê kir. Çend hunermendên Rojavayê Kurdistanê bejdar bûn di ehengê de û têde çendîn stranên netewî pêşkêşî kesê bejdar kirin. Tîba hunerî û folklorî ya azadî bejdar bûn divê ehengê de û têde çendîn tabloyê hunerî û stran pêşkêşî kesên bejdar kirin. Berxemxwariya wan di ber aram û seqamgiriya penaberên kampa domîz de hinek ji dezgehên hikûmî yên li kampa domîz hatin xelatkirin ji layên rêxistina Partiya Demokratîk Kurdistan Sûriya ve. Roja ji dayîkbûna Mistefa Barzanî ya hebûna gelê Kurd bû û nasnameyek bû bo gelê Kurd li her çar parçên Kurdistanê û berevanekî herî bihêz bû derbarê pêkanîna mafê Netewa Kurdî. Ji kampa domîz Cemîl Osê Ark.